Borom ganang Mantri Bokrok, ani mung Mannat Wajwa, St. Joseph Senior Secondary Rungnokni Khoroksa Srungnaijuk. Ani sungmung ngkhani ni thani, nung hai khoroksa kungchukjak borok, borom ganang borok na hangkai tamo khlaina nang. Tai bo lamati himna nang, bo wansungmung wansungna nang. Nini wansukmung, nini naharmung belai kheno bolai thotok tai kungchukjak. Gobang ma borok no tui nung dalbidal sungmung rong no tui nung jengjalok laijak. Hangkai o jengjalok no nung bahai kai kati. Obono kisa lama phunuk jadi. Hambai. Hambai mannat na. Borom ganang Mantri Bokrok. Ostomi Sen South Sikkim ni tongnai. Himalay bai kosol khai naithatok kungchukjak cha bagan ni khoroksa. Bo nini thani sungna musung jawo tai koi jawo. Ostomi nini sungmung no sungdi. Borom ganang Mantri Bokrok khulumkha. Ani mung Ostomi Sen. Ang DAV Public School Ronjit Nagar South Sikkim ni khoroksa surungnaijuk. Ani sungmung ungkha media eba nini opposite rong no nung bahai khai borong ni kok kipilri tai borong no bahai khai nung kati gobang ma jengjalo nung bahai khai kati. Borom ganang Mantri Bokrok ani mung Solanki Kumkum. Ang Allahabad High School ni Ahmedabad Gujarat ni khoroksa rung remchi sawa porinai srungnaijuk. Ani sungmung kha অবহাই আছে কতরমা গণতান্ত্রিক রাষ্ট্রও নং মন্ত্রী বখরক ngै गोबांमा চ্যালেঞ্জনি লামাও ক্লাयो তাই নিনি বসকাঙ্গ गोबांमा চ্যালেঞ্জ রগবো ফাयो नों अ চ্যালেঞ্জ রং ন बाहायखै नों काति তাই बाहायखै ओभारकाम खाय आनो किसा लामा फुनुक जादि हामबाय हामबाय कुमकुम बरम गोनां मन्त्रि बख्रक आकाश जारिया सिलिकन भेलीनि अफ इन्डियानि बेंगालुरु कायसा सयद गलाम होनै सिनिजाक हुकुमताय कताल तंखरनि बागै बिनि सुमुंनि बिसिंतै कायदक सोंमारिनो साबै किसा सोंना मुसुंजागो आकाश निनि सोंमुंनो सोंदि खुलुमका मुदिजी आं आकाश दरिया व्हाइटफील्ड ग्लोबल स्कूल बेंगालुरुनि रेमसिनियो फरिवो आनि निनि थानि सोंमुं आनि आसुय कविता माखिजा आनो जेफ्रु सावो निनि थानि स्रोंना बागै जेफ्रु बातायनाय बदल रक निनि साका कक सिलचावो आफ्रु नुं बाहायके तं आबुनो सिक्ला रकनि खा बासराना बागै किसा सादि हामबाय हामबाय ननो आकाश बरम गोनां मन्त्रि बख्रक निनि लांमा गोबांमा सिक्ला रकनो खा बासारुओ मन्नत अष्टमी कुमकुम ताई आकाश लांमाव सकपाइजाक केबें मुं बाहायके खा थांसानाय आंखारि काहाम माननाय आबनो तुय निनि लामफुनुक मानो सानो बरम गोनां मन्त्रि बख्रक नरक आमजों मुंगा आसुगु ताई नगो फाइ जेफ्रु नुखुंनि बरक बाय एबा सालाय संबाय दंगो वाशुशुके फोरोंनाय बा आसुग्लायो कक सालायो ताई तुमुंनो मुंहासु सोंनि फिरक मुं काहाम फे फायाका पुला रिएक्शन फया आउट ऑफ सिलेबस आबो हायदा अब आउट ऑफ सिलेबस न फियाबां वान सुगुइ मान नरक ताम सोंना मुचु तुमुं नक आं बाय मानजुया काय नरक तेबो नंनि कक सोंमुं न काहाम काय सोंगै मान खामो फियाबा नर साइमानो नंनि नुखुंनि बररबा खानावै दङ खुलगै कक सानानै बेलायखै किरमासिचा आबोनो बागै बेलायखै चालाकि लामातै नर सोंलायका नायदि कक आनि कक साना थाङोके आनि कैसा नासिक मुं दङ आनि हंके आबो कैसा पयटुसे आनि ओ जक मुंनां मानो खुरुमपुय लुकुचं रायजोनि बागै
सालायमानि कायसा गाहाम गोख्रोगना नांनाय kok salaimung obok khurumpui luku songrai jani kaisa bokjak tai aboni bagino norok nukna technology o open source technology open source aro joto borono niji niji wan sumoro phunugo tai open source technology ni bisingtui obo allow khlaijago जों आ जागा थाङै मुसुक जागा थाङै मा बाथा गैनाय borok aboni bisingo bini technology fan bai phunugo tai kwbangma borok ni saitung bai abok askai khurumpui sopoi ar ngi thango abo hai wan sumo tak balai khai fan gna ngi thanga ama hai khalno baksa company bini product no hatio rohor tai challenge khlayo aro je nya chugya tongmana abono phunukdi जों abono thik khlainai bound system ব্যবস্থা khlaijak tongo aboni kok kamono je seborpon nayo je chugya tongmani abai katina lama abor karina nangnai phiaba waisau tamung kok salaimani kokno abor joto kok mungno fix ngi thango wansuku jadi nong norok school bisingo fancy dress competition kha tai norok balai kotor khai fancy dress kan laikha tai nini ekdom khasuk ni kiching Jafurpan norok bono hamjago are saka are kiching nung mo hai dress tam kan kha nai thugliya aptro hinjaka afrodin kaisa reaction nai tai khorok kaisa student tongo jenono asak sajak thaya negative vibration tongo nin thani nung bini kok rong no khna tokjak ya bo saka nai de o tam kani phikya kesa awa hai kede kan ba afronin tai kesa reaction nai je bai thangni bokai sawo nungabono positive khaina haro phia je borong nung sajak ya bo sama hangka ka akong nung sama ka nung afruka jol jagoi phunuk sanai ani muchung tuinya apti yada ama hai keno noro kok samani kok sajang ma korno salain tongo noro abna kaisa bakso dai tne abo ta joli di bini nahar mungte kumnise tabung nogo sara salai jakba ang wansuko kisa sayang lai tongo noi nogo kok sara salai jak yabo kaisa kepal hamin kok si kok salai mungni bagai bunga bo hanobo balai ke porna nang bunga bo hasongbo nung observe khlai nang nai nini bini phungnai malai nang nai bini kiching bai malai nang nai bini bisingni tomnos bujina nang nai nono follow khlai nang nai nini mobile phone busuk jorari nang aborok joto screen busuk jorari ab balai khlai no nung abono kuno sayawoi bunga bo ha abono observe khlai abon ore nung busuk kahamudu tong abono bo nai tumung acham kahamudu tokai saisung tokai nung abono khai wansuku nyade nin thana amsike phan tong wansuk na amsik kaham tongo nung tangi magna jora rok nai ba afru soi jagao sa jorai yafar jago kok salai mungni samgo chuk phiap tini tabungni bo song tuka tuki se khlaiba kok salaiya tai jafur joli lai khenkai abruka bulai tok lai lai chinai jasman khlaide
sana asukaibo mungsak sanai sakaibo mungsak sanai chayakha mungsak saunai apting ya da dek najenin buah basong dong no rom nai koran tong bayu walai suglai abok kuno salai mani khorang kotor abok kok salai maklaya tabok buah basong nang koinya nemu sunggo norok khairogoi norok nongni serai nongni kaham ni bagoi o khorang kotor kok salai mani abor hoyto ongkhori faidi abbai norok serai nongni langmano kaham khlai mania sakatui to abo asuk bokhabai nahar mung tui na tongkhana phia phungono nung musak sairika nung tam dut nung ya nung tam ama hai samung khlai tam poria nung abno sairika o kubni borong no susai sakna botam khakanai di aba hai kok sanggan bini bokhrogo pokrok mihiman phaika khorok mihima phaika tai aboni bagui no norok nai di जों tabo parliament no bose kok salai aba hai klai debate rok na nai laina parliament ni je tv o baksa borok balai khina kaham ke tiar ke phlayo parliament kok sanan bagui phiaba o opposition ni borok bon ni psychology ni saimano uklok te aputi kok sirik mokor khairiwo asuk te te bo saimano a kok apti haiken kok khitar sajago bo abno reaction nai nai hingkai chini mp rok abo important o tipponi sing thaksu a je srungui phaimani tiar ke phaima abo arno ongkhori thaka bo bai khorok tate khorok se kok phirang ngai mungsing laisu bini a je srung phaima jotono derari khaibai ke tumung no nung ha kok khitar jangmani ak munei tutui sairi kangkai nung abro yakari kangkai tai kaisa jaga thangai bini kok je srung phaimano sakangkai ni na focus tori kangkai nung abon jakhamon aboni bagui no जों chini aboni bagui no chini focus ni lori na kok ya tai kaisa kok kangkai naidi kok salanya ni bagui belai kheno saktarui samukani nango belai porina nango aboni analysis khai nango comparison khai nango sucha mungtup nango agini kok no nai nango tabungni nang nango thinangni kok no nai nango belai kheno abono saktarna nango tai aboni bagui tabungno shortcut ni jora sapai kya gobang kok no borok kok silchau kok salaya kok silcha mungtubo kok silcha mungtai kok salaimani bisingo gobang ma phelai mung tongo जों kok silcha mungno kok salai mungni taromni kok salaima to kaisa ama hai manui jebai जोंनो खुरुमबुइ khlaio kok silcha mung hingkai जोंनो kok silcha no जों asuk hilik ke han kok ya phia kok salai mungno heleng ke han kok ya kok salamung jefrubo hilikai kaham ke salai nango abo chini hani tomungse tumungsung kaham kai tong kethar kubui kaham kai जों hodani bagi samung tang kai kaham khlai जों chini nahar mung samung kai a kok silja mung rong no nung khunju takande nung ang bujinai na abo belai chini phan kotok belai hambai